Khe ko. Mo khai kumun, ang hamjakya aswk kumun rok. Ma chini Kailaibari phuru khe bo oro ni kholma kha. Wa, ni mo khe makeup khaijak hai tong le. Makeup khaijak hai. Khuli ta kaham kai tama bo. Tama omo swchak nini mwkhang chak to. Ba naithok tong bwle mwkhang miling tongo. Ai kubui no mwkhang miling tongo hai tamo. Sitara hwnkhe si sitara hin sanani. Naithokgwi tong ba naithok tong hin sata obo hai. O mo hai hate sorni mo hai bai si khutogo. Mola ja wan sintai khutogo ta. Ya kani kani khe di wa hano. Ha? Ya kani kani khe. Tok song ya kha. Tikil maya. Wa, ni mo makeup khaijak hai tong le. Makeup khaijak hai tongo. Hai kubui khe no bisa thaya. O moi songma no phunuk ya, ano se phunuk tongo. Phunuk an ta nono kisa. Nwng popular rok no mwswng ya diba. Wngna mwswng ya, ano. Ani yak rok kaham. Kisa call di gari ma. Tongnaikha. Chwng tini muya aunduru chanai. Tabuk khe sikamuk rinaikha. Chai phunuk de. Bwkha jaga bano khaiwi. Takhai kol naikha. Tai mo kisa sikamuk rimani mun khai, awani khai, risung ri khai, kaka ri khata. Kubun kubun ni bono khai si. Tabuk khe so norok nugwi mankha na awan rok bo hulbai kha hinkhe ba yang wngo sikamuk rwmani bo abo bo munkha. Hinkhe chwng awan rina hinwi nai tongmani. Tabuk naidi waisa baino bwtwi se ransukya kho do guys. Bwtwi kisa mane ranina nang thangmani tangwi hinkhe khe awan kisa kom wngwi thangkha bwla abagwi. Awan abo se bo khe hulphuru awan hulphuru ma bas bangano hinwi sai tongo. Hinkhe awan se kom wngwi thangkha hinkhe awan ribaima pore phano chwng kisa bwtwi ma rani sinai ta awan nangya wng thanai bwla abagwi bwtwi ma ranai norok nai tongdi. No thokijaknai jati borok. Awan bangano hinwi sao. Tei se kom wngkha wa. Tei kisa bwtwi ma bwtwi ma. Ang ta hudi ko tongo bwtwi rang. Tongra di. Kap thangnai ro. Cake paimani se bade khainai hwnkhe simi se cake rwnai pho. Sao si saka amtwi kok rok. Hwnkhe chini bachwi kotor bo tabuk pani puri se tongo, waisano mwkhang kosom khaiwi mwkhang plaster rijak bini, chana phuru se plaster naidi bini. Pani puri sormani. Mwkhang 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 khuluk khuluk nai norok bo. Omo hinkhe chwng eko kisa chalainai hinwi serwi tongmani ta 50 takani pai tongmani. Eko omo ta tamo hin puri da hwn tamo hin ang siya aswk sana rwngya. Chana hinkhe simi se rwngo, sana hinkhe aswk rwngya hwnba kok ta. Kosto kosto khe ang khe serwi ma tongya, ang khe video khai tongrao. bini video khaimani goals naidi ba bomtwi cha norok bo nugwi mankha na ani camera man bo bo hai. Pani puri rok ser baiwi ekhon baiwi tabuk hwnkhe so serwi tongo omo tamo aswk wngmani ang pok se thangkha. Latiya da wngmani tamo wngmani ang saimaliya do omo pogwi thang. Hwnkhe so chwng tabuk borok thangwi tongo. Norokno sai khwna rwano. Goyam chakana goyam. Goyam khangnani bagwi se phailaio tak mai chai paidrop. Mai chaima loge loge se goyam chagana hinwi khangnani bagwi phaio. Phungni mai tak chabaio. 2:30 baji tongo. Phungo bwchama pore tei waisa thuwi se. Akono se thwmak thwmak se waisbino 2ta o sinjak ang. Hwnkhe ang mai chai tei hwnkhe 2:30 baji kha ta. 3ta se bajinai kha kaisa khe. Mai chaima loge loge video kheng kheng. Ma sanai. Tma sana nang. Ang kormo kormo hamjakya. O kola bongno borok tongo. Oro se hamu. Ha? Ang khe kumun hamjakya. Aswk ang khe. Kumun, kumun. Nogo borok kwrwi ba bongni wngwi tongkha ta. Ma sema tei kwbangma hai tam saklai. Mujhe kya pata? Wow, sodro bongo tong bwla ha bongoro. Ma chini kala pai phulke bongoro ni kholma kha khum. Hai tamo khum kubang nangya dibo. Nogo tong phano kuluk ya. Oro tongo bong aroni kholnai eko yang bwskango tongo hinwi sini ani bo khol. Bo thansa. Bo thansa. Yang bai. Yang bai, yang bai no sotro bongo nakha hwnkhe. Kulok nai. Haira guys, sari. Eko bong oro sotro bongo tongo. Hwnkhe ayang bwskango bo tongo, hwnkhe chini nogo bo tongo. Ang sewi kaimani bosok rok, bosok sajak sajak kaimani bosok bo thang bwla. Hwnkhe kulok nai ta. Omo khe buphang tukra tukra khe rai tonjak. Omo o buphang tongo bo kwrwi soman si ka. Wa kwrwi da. Omo kumun rok no hamjak yang khai. Iko omo bani do dangrok wngkha mani manya. Hamne. Khakpai kha chwng. Norok nogo thang phwrwngnai. Omorok pek khakya, khakmaya, ang se khago. Ang do sak to, ta sak ya. Nini bohok kotor wng tong hwnda. Gonji o se ri su, o, wngko. Goyam suwi tu chwng. Ang khakmani phwrwngnai nokno, bwswk kaham ang khakha. Hai ang khakmani tu. No pepe kha. Masa mahani ya, masa khe der phuti ya. Tao moso ba khe thik khe tangnai. Thas khe. Thas khe, ekdom thas khe. Jin. Negative. Bini. Akrang body. Akrang body. Ma, ang khangna se kwrwng kha. Phataro ni ber di ta, nok bisingo borok cha tha. Wow. Am thaisa kagwi kho, guys, bongni. Wow. Abo se khago bo chanani sini. Oh my God, naithok suk kha. Tabuk moso bai som kai boron manai. Wow. Photo kaisa buina kara na ati khaya ko. Ang bo buina gana. Twi phaigana ma tukuya khu. Wow, wow, wow. Phaiya khu. Phaiya khu. Mo khai kumun, ang hamjakya aswk kumun rok. Bokol nini kardi aro. Omo teha kumun joton sai. Kardi. Omo khai bini achukla. Bini omo khai khangmaya tiyani. Bo bohok dana. Joto aswk kha ko naidi bo. Aswk gong gong bo bohok dana. Tini waisa bisabai be ta. Tabuk hwnkhe so chwng horni bagwi mui songwi tongo. Tini hwnkhe chini nogo horni mui norok nugwi mankha na yango alu. Simi swkang khichani rikha, alu bai belso songna naio. Alu no simi no swkang muphunai, hwnkhe tarpore belso rinai. Belso rikha hwnkhe dakti no kepego bwla, hwnkhe bagwi aswk hamjaya ta, bagwi swkang alu munina hinwi naitongmani. Hwnkhe vlog bo do, bomtwi jat vlog khaimung khaijakha, sai phano maliya. Mo ri chwmjago mamang no vlog khaijago, kunu ekdin ni vlog ya do omo. Nokho sanwi satham por por ni vlog se. Bahai khe bo ang tak se edit khai phuru nugwi agonwi sai mano ta. O ri chumjak phuru mang se bahai khe aswk vlog khaijak khe hinwi se uana khe mwnwi ma tong sio ang. Chini nogo hinkhe tini horo bwtwi hai do. Ang se songwi paidrop swkang hinkhe aboni pore chwng ludo thung tonglai phuru hinkhe taisa baba phai se. Borok bo omtwi ni omtwi songwi tongjago khe belso bai alu no alu. Pura duita same same. Ulo borok swlam baima pore se chwng nugwi akonwi tom bar bar omo omo songna nai tong san sajago. Mwkhang kwchang tong bwlasa yang mui songnai. Naithogwi tongo nini. Mui songwi tongo bo, bwtwi khe achugwi tongo, ano phunuknani. Hinkhe so ang norok bai malaiya bo balwk swgwi tongkha do, ang video bo rwjaya balwgwi tongkha, norok bo ani continue vlog nainai rok hinkhe saimanwi tongkha na. Ang vlog rwjayani karon hinkhe ani recharge paini recharge khaimani dam kom ni mane 5G net manai jai recharge khaijakliya do, hinkhe extra MB dawai akonwi hinkhe ang video upload khaijaya wngwi tongkha ta. 2GB rok hinkhe dajago do, hinkhe amo hinkhe ang video naino paithango, hinkhe abagwi mane kwbang hinkhe dajaya ani thani ang 3GB rok phano se kulukya bagwino mane video upload khaijaya ta. Hinkhe so norok bai haino hai next vlog malai phinai.